Hello guys, kachinghon Karbi Anglong kelang arat do-an jasemet pet pini abangke jo kulat si do, labangso kulat kadokave ta chini lake Kangthilangso kedam atovar akrong anat si do nelitum kejutsi adukan lo lahenlo, Grace ke. Lasi nangtum nanghumri non, nelitum details rit nangtum aphan paklang ponpo. Angton do di, jasemet pet la ningkan kimi dei, don atum ningkan kimi pen lo pu tangte, January up to February an ke nelitum hedi discount piponji, kadokave tame engine block, head, pirthe, clutch disc, clutch disc, lapen ke carburetor pen danglok, mudguard, head, light, angton everything hedi nangtum lariji pulo tangte, nelitum akulat nanghumri non, discount ta longponpo don atum. Dei ko Mirjeng. Jo, pu Mirjeng ada ya. Wow. Lasi tangte don atum paderi ke non nanghumri sera kon non offer lo nelitum ta lake ningkan kimi offer lo dei don atum Karbi arat do-an aphan. Lapen nelitum lo ador abangke jumhek jumhek pen longponji. Ador abangke jumpikpikji, lasi details. Jo, kenangsot hormu la neli phiki jo. La, lahai tame dopik hanyang lo hormu hedi available non abangke jo. Details kenangsot te helmet anta do, lalo jo. Tangte don atum, jasemet pet, non bonai ponbom jo, kisuman atum abang bonai bom hedi labangso a-footage mate labangso tame nangpaklang ponpo. Kulat lo don atum jo. Kechengsi tyre longponpo jo. Tyre ta do. Nangtum bike, scooty, tyre longponpo lapen apunat abangke kabonai adim lo. Jo. Wrench pen danglok angton do-etlo, hatiyar do-etlo. Lake scooty. Lake Fascino scooty. Lata non block bonaipo. Neli mat lo bonai sita. Lapen angko lapunat abangke Bajaj gari hedi labangso engine lo sitame selampo jo. Block longlo ke angton. Jo head block angton hek laplo. Panda parts dovek an lang jo. Parts side lahai sitame. Ke jo gari ta jo lengta side le jo. Khali, khali thai. Jo. Lahai lo jo. La tame bonai bomlo. Hon thak di bonai dopik lang alo sitame dolo lahai ke. Penang chepon si onglo. Akrong abangke jo. Ha lake dan rong lo mati di guys jo, dan rong lo lake. Lapen nelitum ke jo laso gate theklong jo, laso gate adung lo. Akulat ke lahai lo jo. Lapen laso adung jangthu adukan do, halake jangthu akulat do jo don atum. Jo lahai henlo. Lasi nanghumri non, paderi non. Non January up to February an chot je don atum anta la-an pen abangke anam abang masapso, kai ateng ason ongpon chet tahai. Lasi kadokave aphan sitame pachini ponlo guys jo. Labangke ahormu abangke hedi adam ekom ke hedi hala parts mokha ke sitame neli fitting charge abang nangtum aphan nangkomponji lake neli ahin pen nangkomponpo. Details neli kaselam mati di lasi guarantee sitame nangtum aphan pidunji, jasemet pet. Lasi kadokave sitame nanghumri non lapen Karbi kachinghon, Karbi le Karbi kachinghon. Ili Karbi arat do-an sitame hedi lahai asai abangke ilitum kacharli nang keklem nang kenangsot mati di lasi. Kadokave aphan sitame pachini ponlo. Aphrangsi nangtum aphan pachini pon ke lalo. Keche kebe aso keklem akam sitame non neli sitame archak henlo lata isi khei kachinghonlo. Lalo. Khei kachinghon pulo tangte ajat ason an sitame ilitum nije chepador plang pu labangso charjak unlo pute ilitum khei abangke ilitum chinghon thekpo lalo. Lasi lapen laso along nangcherap nangji ke khei kachinghon angbong along. Nangcherap nangji ke nanglitum customer latum. Karbi hijan alongsi dam nangji. Chok chokche thekthekthe tame ilitum chepakeng ponbom ang sita Karbi hijan alongsi dam nangji, Karbi hijan alongsi ilitum chihumri pen pulo tangte ador la-an lapen lapuson keklem chokchelang ma lapuson tame ilitum chingki chingvai ponlongji di. Bang aso along lapuson longlelo, nangtum aphan 9-10 hajar lapuson si nangtum aphan nang-enji sitame nelitum along lapuson kalilo. Ador jumhek pen nanglitum bonai pon-ik longpo. La neli kulat nangvai non. Lasi January up to February an ke nanglitum aphan offer labangso do pon-ikpo. Lasi tangte don atum paderi non nanghumri sera. Hormu mokha lo jo don atum jo. Mobil pu sitame nangtum aphan, lahai ke original side lo, lahai original side de don atum labang hedi original lo. La Servo ta original, lapen Hero ta lata original lo. Polystroke side lo. Lapen ke angko dolang jo. Lahai abangke lake Repsol, Repsol tame original lo, lapen Bajaj ta original lo, Hero ta original lo, lasonsi Goodyear ta original lo, Castrol ta original lo, Servo ta original lo, Hero ta original lo, Motul ta original lo, lasonsi labangke coolant don atum, lason lo jo, lasi paklang pon-elo lapen tyre sitame lo, tyre quality sitame komdam original do nangtum aphan paklang ponpo labangke MRF. MRF ado jo, MRF do lapen labangke asap o komchet hedi, adam le komchet mati di, lalo. Lahai tame labangke scooty lo jo. Labangke Ntorq, lapuson di dolo nangtum order do pathe di, ek din angbong mata longlokji, lasi nanghumri non. Lapen lapu abang parts ahin lon lo. Labangke pilo don atum, socket jawal, oil lo lake dei, non atum shock absorber oil lo. Ladak bai battery lake aban hede ho, lahai ke akimi side lo, lahai ke genuine lake 2 years guarantee do. Hadak pen ke 3 years hedi jo la 48 months mante dei, setame dak pen 2 years hedi, setame thangthe henon de lalo jo. Mesen hedi lalo, sono thaksi jo labang ke brake oil lo, don atum brake oil lapen ke nangtum original Hero jo lahai setame hedi jo. Lahai ta original longponpo, lahai ke asap adom komchet latum aso chedi asap hedi. A price ateng pensi nangtum aphan setame anam pamilai ponpo lalo nanghumri lo pulo tangte hedi. Lapen side light pen danglok, chain pocket, labang ke chain pocket lo, lahai jo dopik lo, RTR pen damlo, danglok up to disco wall angton ta everything do-etlo, labang ke side glass, lahai abang visor ta dolo lapen ladak ke ekeng kedong. Lalo hedi lahai ahormu dolo, kadokave do-etlo, details paklang ponlo jo. Pona setame jo air filter pen danglok, kopi mang nangji ason do-etlo, lapen lahai abang ke seat cover tame do-etlo. Son sa son tin tame paklang ponlo jo don atum jo. Son thaksi jo la handle along hedi labangso hala ahom hedi do mate dei jo lahai setame jo. Kadokave already lo labang ke hala chain kesan hedi chain lock lo lahai ta do-etlo lahai jo khurung murung son dopiklo. Amen abang nangtum aphan than lap un-elo jo. Dopik khang lo jo. Don te kenangji ason an ke do laplo lapen lapu bearing up to jo. Dopik kopi ma nangji ason an ke do laplo mane la tube tyre angton pen danglok lahai ke tube kimi lo, scooty, bike a tube sob do laplo, all everything do laplo son don atum jo. Lahai ke tube do jo. Lasi nanghumri non kadokave setame lalo jo. Details paklang ponlo jo. La alangli ta kenam ponpo pulo dei ko. Jo, kenam ponpo jo. Discount do. Jo, kenam ponpo jo. Alangli lo lake. Jo lapuson thaksi dopik. Kenam pon atum jo vangbom ma dolang jo, kisuman atum non kebonai pu side lo. Lasi tangte don atum paderik non, nanghumri serak non. Lalo jo. Tangte don atum, la-anchot lo labangso nelitum akulat along, ladak akulat amen ke lake Tungjang kulat lalo. Tungjang kulat along abang ke ladak kenangsot ke lalo. Nangtum lake kemari pen up to gari keheno angton kebonai an ke dak do-ik laplo. Halaso asai abang neli klem ponlo lapen isi lahai abang ke isi malik do hede don atum lalo. Neli abang ke only mechanic, mechanic abang ke neli ahin pensi selam ponlo. Lalo, neli YouTuber ahin pensi nangtum aphan choningri ponlo, don atum paderik non, nanghumri non, kardom don mali. Pini ke last December, kardom pajirsi pini neli lamthe rasi ribi kelo, kardom don atum.